Hayırlı gün dostlar, bugün İzgil Cuma gününde biz Büyük Matuşara'da şehrimizin 16. mektebinde Ravil Seyfetdinov okuları uzar. Biz sizden bilen yamadan Ravil Seyfetdinov okularına yıldır. Bu yılғы okularını biz 3. Tübel Ora Ravil Seyfetdinov okuları deyip otarga bulduk. Bunun nıklı negizi de var. Hatta biz özümün kul aslında emin rayon hem şehir koleminde yetekçilik alıp barganımda da Ravil Hazretini biz şimdi hatta Aksakallar Şurası rayonumuzda yetekçilikte koygan edik. Geldim Molla İlmi Mektebi'nde 400'e yakın bala, hem onda iri jigit, yenmeden jigitler, şunu birisi Ravil abi, 8 kız. Mine şunday zor kollektivga yaşlar kelgen çağa turu keldim. Üdüşük işte bitti. Quyosh bizningizda butun yerdan yoqimliroq yana, nozliroq. Har yurtuna baxt o'zi kelar. Yıl boyuna bizde Болашақта Равил Сәйфетдинов шигырьләрен Мин яшәгән Тукай дөньясында Татарстанга яшь үзәнгә багышланган шигырьләрен ятарга килгәннәр була Hiç көп күренекле ул һәм кызлар бүләк иткән төбәк. Атаклы язучылар да, шигырьләр дә, төрле фән өлкәләрендә эшләгән абруйлы галимнәр чыккан бу якта. Телгәш бәсләнгән. Бәхет мактаны сидерә, яп-якты тәрәзәләрдән. Авылы гөле, утлар балкый. Мәктәбенә көн дә гата, икелеләр алып кайта. Шуның өчен Алла өчен гата безгә, гаепсезгә дигән кебек. Ачар, тибер, дип ишекләр, сөйләшәләр, бергәләшеп, киңәшәләр. Bu гадәтен ташламаса, яхшы укый, башламаса, без туктыбыз ачудан. Җитә, дуйдык ачудан. Равил Сәйфетдинов гөл яшь калсын, яшел торсын мине үзем. Мин шөкер Раббым яшел үзән яши, ташка басылып саф татарча сүзләр яши. Яши эре, яши зие, яши идел, туган җирсез. Туган телсез, ни эшләр идем? Яшел шоуым белән шоула милли үзән. Чәчәкләре нинди нәфис, нинди гүзәл. Үз телемдә, үз җиремдә чәч мәгърифәт. Кыю дуслар, барыгызга мең рәхмәт. Şu kadar şekeras karıştı, onun şalımları, onun sonmaklığı, sizni kadar üstünde müşep güne sigi durgan şalımlar kirgeni. Min bir şansım Ravil abinin şuraya gidip bizge aldıklarını balalar onun şiirlerini aldılar. Ne şu şiirlerde Tatar dili, Kamil Tatar dili işitügen. Şu kadar siyinip karabı duran, diyegim şu sizge, dilini unutmağız.